Salve, hodie de orbe terrarum discimus. Hoc est orbis terrarum. Orbis terrarum est in forma circuli. Et orbis terrarum se voluit. Haec signa est rosa ventorum. Rosa ventorum. Rosa ventorum plagas monstrat. Septentrio, meridies, occidens, oriens. Now, in English, we do this as well. We have our 4 directions, but we have the noun form, which is what you see here. So we've got our north, south, east, and west. But we also have an adjective form. In Latin, we usually see the adjective form. So instead of just north, we have northern. So septentrio, septentrionalis. Difference between north and northern, which is what we see with all of the rest of these as well. So meridies, meridionalis. Occidens, occidentalis. Oriens, orientalis. In orbe terrarum sunt continentes et oceani. Sed, quote, how many? Quote, continentes sunt in orbe terrarum. In orbe terrarum sunt septem continentes. In orbe terrarum sunt septem continentes. Sed quot oceani sunt in orbe terrarum? Sunt septem continentes, sed quot oceani in orbe terrarum? In orbe terrarum sunt quinque oceani. Haec est tabula orbis terrarum. In tabula orbis terrarum sunt quinque oceani. Unus oceanus est oceanus Atlanticus. Sed ubi est oceanus Atlanticus? Esne oceanus Atlanticus hic? Minime. Oceanus Atlanticus non hoc in loco. Esne oceanus Atlanticus hic? Minime. Oceanus Atlanticus non est hoc in loco. Esne oceanus Atlanticus hic? Minime. Oceanus Atlanticus non est hoc in loco. Ubi est oceanus Atlanticus? Esne oceanus Atlanticus hic? Minime. Oceanus Atlanticus non est hoc in loco. Esne oceanus Atlanticus hic? Minime. Oceanus Atlanticus non est hic. Esne oceanus Atlanticus hoc in loco? Ita. Oceanus Atlanticus est hic. Oceanus Atlanticus est unus oceanus. Secundus oceanus est oceanus Pacificus. Sed ubi est oceanus Pacificus? Esne oceanus Pacificus hic? Minime. Oceanus Pacificus non est hoc in loco. Esne oceanus Pacificus hic? Ita. Oceanus Pacificus est hic.
sed Orbis Terrarum est circulus, ergo Oceanus Pacificus est hic, sed Oceanus Pacificus quoque est hic. Oceanus Pacificus. Oceanus Indicus quoque est Oceanus, sed ubi est Oceanus Indicus? Est ne Oceanus Indicus hic? Minime. Oceanus Indicus non est hoc in loco. Est ne Oceanus Indicus hic? Minime. Oceanus Indicus non est hoc in loco. Est ne Oceanus Indicus hic? Ita, hic est Oceanus Indicus. Quoque est Oceanus Arcticus, sed ubi est Oceanus Arcticus? Est ne Oceanus Arcticus hic? Minime. Oceanus Arcticus non est hic. Ergo, est ne Oceanus Arcticus hoc in loco? Ita, Oceanus Arcticus est hoc in loco. Et ultimus Oceanus est Oceanus meridionalis. Et est ne Oceanus meridionalis hic? Certe, hic est Oceanus meridionalis. Sunt quinque oceani. Sed quoque sunt continentes, sunt septem continentes, unus continens est Africa. Sed ubi est Africa? Est ne Africa hic? Minime. Africa non est hic. Est ne Africa hic? Minime. Africa non est hic. Est ne Africa hic? Minime. Africa non est hic. Est ne Africa hic? Minime. Africa non est hic. Hic? Est ne Africa hic? Minime. Non est Africa. Hic? Est ne Africa? Minime. Non est Africa. Est ne Africa hoc in loco? Ita, Africa est hic. Hic continens est Africa. Asia quoque est continens, sed ubi est Asia? Est ne Asia? Minime. Non est Asia. Est ne Asia? Minime. Non est Asia. Est ne Asia? Ita, hic continens est Asia. Australia. Ubi est Australia? Est ne hic continens Australia? Minime. Hic continens non est Australia. Est ne hic continens Australia? Minime. Hic continens non est Australia. Est ne hic continens Australia? Ita, hic continens est Australia. Europa quoque est continens, sed ubi est Europa? Est ne hic continens Europa? Minime. Hic continens non est Europa. Est ne hic continens Europa? Ita, hic continens est Europa. Antarctica quoque est continens. Ubi est Antarctica? Est ne hic continens Antarctica? Minime. Hic continens non est Antarctica. Est ne hic continens Antarctica? Minime. Hic continens quoque non est Antarctica.
Esne hic continens Antarctica? Ita, hic continens est Antarctica. America meridionalis. America meridionalis est continens, sed ubi est America meridionalis? Esne hic continens America meridionalis? Minime, hic continens non est America meridionalis. Esne hic continens America meridionalis? Ita, hic continens est America meridionalis. Et America septentrionalis est ultimus continens. Et hic est America septentrionalis. Sunt septem continentes. Haec est rosa ventorum, septentrio oriens meridies et occidens. Mundus aut orbis terrarum, hic est mundus. Prope mundum est luna, et mundus circum solem voluit, hic est sol. Et in mundo sunt continentes. Hi sunt continentes. Hic continens est Antarctica. Hic continens est Africa. Hic continens est Asia. Hic continens est Europa. Hic continens est Australia. Hic continens est America meridionalis. Et hic continens est America septentrionalis. In mundo sunt continentes, in continentibus sunt regiones. Una regio est Italia. Italia est regio in Europa. Aegyptus quoque est regio, sed Aegyptus non in Europa, sed in Africa est. Sina est regio in Asia, sina non in Europa, et non in Africa, sed sina est regio in Asia. Brasilia est regio in America meridionale. Brasilia est regio in America meridionale. Australia est regio et continens. Ergo Australia est regio in Australia. Et civitates foederatae Americae quoque est regio. Civitates foederatae Americae est regio in qua nos versamur. Regiones sunt in continentibus, et continentes in orbe terrarum, sed in regionibus sunt civitates. Et hac in imagine sunt civitates foederatae
Americae. Quot civitates in civitatibus foederatis Americae sunt. In civitatibus foederatis Americae sunt quinquaginta civitates. Quinquaginta civitates in civitatibus foederatis Americae. Una civitas est Florida. Secunda civitas est Minnesota, et Minnesota est civitas in qua nos versamur. Pennsylvania quoque est civitas. Insula Rhodensis est civitas minima. Civitates in regionibus, et regiones in continentibus, et continentes in mundo, sed in civitatibus sunt urbes. Una urbs est Roma. Roma est urbs in Italia. Alia urbs est Bloomington. Schola nobis est in Bloomington. Bloomington est urbs in Minnesota. Londinium quoque est urbs, et Sanctus Paulus est urbs in Minnesota quoque Sanctus Paulus est caput Minnesotae. Valeta discipuli.